Dok, setelah vaksin influenza 3 bulan lalu, kenapa masih kena flu, batuk, demam, kok dok bayinya? Nah, dokter Desti. Jadi virus influenza itu uh, ribuan kali ya, dokter Desti ya, suku-sukunya. Kita bilangnya serotipe ya. Serotip itu kan kayak manusia juga, ada yang orang Ada Jawa. ras-rasnya ya. Ada ras-rasnya, ada Ada orang Jawa. India. Ini satu apa Miss India yang di depan saya itu Miss Hong Kong kayaknya. Ya, Atau Miss Understanding. Miss call. Oh, Miss Call. Iya, jadi ada suku-sukunya influenza ini. Nah, kebetulan virus influenza ini banyak, virus yang paling banyak sukunya. Jadi makanya, tapi sebenarnya ketika kita imunisasi, kalau sebenarnya ada, kita lihat gitu loh, bisa minta vaksin yang mengandung suku yang paling banyak lah ya, dokter Desti, melindungi dari suku virus yang paling banyak gitu. Saat ini sih yang terbanyak 4 ya, dokter Desti ya. Iya. Iya, 4 tetravalen ya, 4 suku, Iya. 4 serotip yang bisa dilindungin seperti itu. Jadi bisa saja mam sudah imunisasi, tetapi anaknya kena serotipe yang lain seperti itu ya, dokter Desi. Itu yang pertama. Yang kedua mungkin perlu apa, ketika diimunisasi itu banyak sekali faktor yang mempengaruhi agar tercipta kekebalan ya. Bisa jadi ketika diberikan vaksin tetapi tubuh anak tidak mengelola dengan baik vaksin tersebut sehingga tidak terbentuk kekebalan tubuh gitu ya, dokter Desi. Jadi banyak sekali faktornya, dan virus influenza ini juga khas sekali, dia setiap tahun harus diperbarui karena virusnya bermutasi setiap tahun. Paling pintar berubah-ubah Paling ya. pinter, iya. Kayaknya si COVID itu juga meniru sifatnya influenza, yang sifatnya berubah-berubah seperti itu ya. Sama virus influenza ini juga dia berubah setiap tahun, makanya setiap tahun dia berubah. Makanya di akhir-akhir tahun kita dokter anak kesulitan mendapatkan vaksin influenza karena pabriknya close dulu, mereka akan membuat yang terbaru lagi mengikuti tipe virus yang baru. Jadi khusus influenza ini memang agak sulit diprediksi ya, dokter Desti ya, karena virusnya ribuan sukunya. Iya, kalau boleh nambahin dikit dokter Salma. Jadi influenza itu kan biasanya lebih dianjurkan pada anak yang ada risiko mengalami misalnya gejalanya lebih berat, ada komorbid, misalnya dia punya asma gitu ya. Jadi kalau ada batuk pilek nanti asmanya kumat atau berat gitu ya. Atau anak yang ada riwayat kejang demam lah misalnya ya, ada riwayat kejang demam, biar dia nggak sering batuk pilek, nggak demam, bolehlah diimunisasi influenza. Jadi pada anak-anak yang beresiko kalau sakit itu bisa menjadi berat ya, jadi sebaiknya memang memberikan vaksinasi influenza. Tapi kalau misalnya nggak ada faktor resiko mau pakai vaksin influenza juga sangat baik gitu ya, malah seneng gitu ya, kesadaran dokternya seneng banget, ini sadar banget untuk melindungi anaknya dari sakit gitu. Nah, cuma kalau misalnya setelah disuntik apakah 100% gitu ya sembuh? Tidak, terhindar. nggak mungkin 100% karena untuk daya tahan tubuh itu tidak hanya vaksin sebenarnya, dokter sama ya. Satu, protokol kesehatan, jangan deket. Jadi kalau virus atau viral loadnya tinggi kan bisa juga tubuhnya kalah. Terus kemudian jika anaknya gizinya tidak baik gitu ya, bisa juga jadi tubuhnya kalah. Jadi faktor-faktor yang lain juga harus tetap difikirkan, tetap istilahnya tuh dipertimbangkan, status gizi harus baik gitu ya, menghindari paparan infeksi gitu. Nah, kalaupun ada yang tadi bilang barusan disuntik tapi 3 bulan kemudian terkena influenza misalnya gitu ya, Mams, kalau udah vaksin rata-rata juga kadang-kadang gejalanya nggak seberat kalau sebelumnya belum mungkin diimunisasi gitu ya, dokter Samai. Seringkali kita ketemu kayak gitu, oh biasanya kalau ISPA gitu ya, batuk pilek demam, ini lama dok, bisa seminggu lebih, sekarang agak cepat sembuhnya gitu.
Iya, mirip imunisasi cacar air ya, Dokter Desti juga seperti itu kan. Iya, Imunisasi betul. cacar air itu memang bisa kalau sesudah imunisasi nggak kena sama sekali, itu yang pertama Bisa. harapan kita. Tetapi masih bisa juga kena, tapi gejalanya Tapi ringan sekali. gejala, iya. Iya, jadi bentol-bentolnya itu satu dua atau beberapa Nggak dengan terlalu demam yang banyak, berkurang. lesi Iya. Sampai merah-merahnya ya. kadang Iya, tapi kadang orang tuanya nggak menyadarin kalau anaknya itu sedang cacar air, seperti saking dikit dan ringannya, gitu kan? Oke, seperti itu ya, Mat. Satu lagi ya tadi, bisa juga anak hidung meler itu juga bukan melulu influenza ya, Dokter Desi. Ada satu Iya, penyakit namanya betul. rinitis Jadi, alergi. iya. Alergi. Jadi terkena debu meler. Udara pagi saja, ada udara pagi, keluar rumah bersin-bersin meler setiap pagi meler, itu rinitis alergi namanya, bukan influenza sepanjang tahun gitu ya. Jadi nggak melulu influenza gitu ya.